Ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW supaya kita menjadi hamba yang bersifat tawaduk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alni syakura waj'alni sabura waj'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Yang artinya, ya Allah, jadikanlah hamba-Mu ini hamba yang banyak bersyukur kepadamu, hamba yang banyak bersabar dengan ujian-Mu, hamba yang merasa kecil pada pandangan diriku dan pada pandangan manusia mulia. Kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala menjadi hamba yang banyak bersyukur dengan nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesihatan. Dengan nikmat kesihatan kita dapat mengerjakan amal-amal yang soleh yang banyak, dapat ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, hamba yang banyak bersabar dalam menghadapi ujian yang diberikan oleh Allah. Sesungguhnya Allah memberikan ganjaran yang banyak kepada orang bersabar dengan tanpa kita dapat menghitungnya. Dan begitu juga kita berdoa kepada Allah, merasakan diri kita ini kecil pada pandangan mata kita. Semuanya nikmat yang kita miliki, yang kita perolehi, semuanya adalah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Syafi'i, seorang hamba Allah yang terkenal di dunia Islam, imam mujtahid, bersifat merendah diri dalam kata-katanya, inni uhibbus salihin walastu minhum. Aku sayang, aku cinta kepada orang-orang salihin dan aku bukan daripadanya. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang sentiasa bersifat tawaduk dengan kurniaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Nabi SAW bersabda, apabila kita bersifat tawaduk, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menaikkan maqam kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkata Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi, seseorang hamba Allah itu bertambah ilmunya, maka bertambah tawaduknya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga tawaduknya sesama manusia dan memiliki sifat kasih sayang. Suka berdakwah kepada manusia, suka mengingatkan manusia. Dan apabila amal-amalnya makin bertambah, maka bertambah takutlah dia kepada Allah SWT. Dan berjaga-jaga diri, takut terjebak dalam perbuatan dosa, perbuatan maksiat, perbuatan yang boleh mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sentiasa mengingat Allah dan tidak lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita mengingati Allah, Allah akan mengingati kita. Allah akan sentiasa bersama-sama kita. Yang mana Allah Ta'ala berfirman, Fadkuruni adkurkum. Apabila kamu ingat kepada aku akan ingat kepadamu. Apabila seseorang itu bertambah umurnya, makin berkurangnya cintanya kepada dunia. Dia mempersiapkan dirinya dengan banyak mengerjakan amal soleh. Nabi SAW bersabda, Man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Barang siapa yang dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, makin banyak amal kebaikan yang dilakukannya. Itulah semula-mula manusia. Wa syarrun nas, seburuk-buruk manusia. Man tala umruhu, Allah panjangkan umurnya. Wa sa'a amaluhu, dan buruk amalannya. Makin dia melakukan perbuatan dosa, perbuatan maksiat, perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita bersama-sama merenung seperti hadis Nabi SAW. Alangkah baiknya seseorang itu melihat akan keaiban-keaiban yang ada pada dirinya daripada dia melihat keaiban atau menyebut-nyebut keaiban yang ada pada diri seseorang itu. Ada lebih baik kita muhasabah diri kita, kelemahan yang ada pada diri kita, supaya kita dapat memperbaiki diri kita dan dapat meningkatkan keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Sayyidina Umar ada menasihat
hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Perhitungkan diri kamu sebelum nanti kamu diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat. Maka kita dapat pelajaran dari hadis Nabi SAW, jangan kita suka melihat keburukan orang, keaiban orang, ataupun menceritakan tentang keaiban orang, keburukan orang, mengumpat hal-hal orang. Yang mana perangai atau tingkah laku yang kita umpatkan ada pada diri kita, ataupun sifat-sifat yang tercela, sifat-sifat yang buruk itu ada pada diri kita. Perbuatan-perbuatan ini akan mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang hamba itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala menyayangi, mencintai hamba yang takwa, yang kaya hati, yang menyembunyikan amalnya, tidak mahu menunjuk-nunjuk. Pertama, hamba yang takwa. Hamba yang takwa itu adalah hamba yang sentiasa mematuhi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Hamba yang sentiasa berhati-hati dalam menjalani penghidupannya. Mereka beramal benar-benar ikhlas kerana Allah, mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, hamba yang kaya hati. Allah Subhanahu wa taala kurniakan harta kepada mereka. Mereka menginfakkan kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka belanjakan harta mereka, membangun masjid, membangun madrasah, membantu anak-anak yatim, membantu orang-orang yang dalam kesempitan, orang-orang yang berhajat, memerlukan pertolongan, dan hati mereka merasa tenang dengan hasil usaha yang halal yang mereka usahakan. Inilah yang mana disabdakan Nabi SAW, bukanlah kaya itu kaya harta, tetapi kaya hati. Ketiga, menyembunyikan amalan mereka. Mereka beramal bukan untuk mencari pujian dari manusia, bukan untuk mencari nama, bukan tujuan untuk dipuji. Mereka mengerjakannya benar-benar mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka benar-benar beramal ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala.